Ah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, Mak, indak bainggo jo babateh, dari ujuang lapeh ka pangka, dari rantau lapeh ka kampuang, dilingkuanglah sambah kasadolahnyo. Sambah saujuik dengan simpuah, Mak, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Cupak panuah gantang balanjuang, Mak, jatuah ka alam tigo luhak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam, Mak, sambah ambo anjuang, Mak, rila jo maaf ambo pintak, ukua jo jangko kok talampau. Tambilang di lumpun lansek, Mak, tasisiknyo di ruang lantai. Ambo bilang, Mak, sado nan dapek, nan tingga ambiak dek nan pandai. Mangkuak iyo, Mak, cawan pun iyo, labu dibalah rang paladang, dibalah di mano dilatakkan. Di papan nangko lah juo, Mak. Datuak iyo, Sutan pun iyo, Mak, ragulah ambo ko dek mamandang. Sambah ka mano ka ambo impunkan, Mak, di Sutan nangko lah juo, Mak. Dilingkuanglah sambah kasadolahnyo. Barimpunlah irak jo ilaban, Mak, samo dirambah kasadonyo. Lah baimpun siak jo pareman, Mak, samo ka disambah kasadolahnyo. Kabau nan gadang pandai lago, Mak, makan barulang ka parahu. Adaik nak pulang ka pusako, Mak, sambah dijawek dek nan tahu. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kok putiah kapeh ko dapek ka diliek, Mak, putiah ati bakadaan. Tando malenggang lai babuah tangan, Mak, pulang ko lai ka bapambao. Ka tando cinto jo dunsanak nan di rantau atau dunsanak nan di kampuang, kami tinggakan oleh-oleh atau kami kirimkan oleh-oleh, tapi jan lupo like, komen, dan subscribe channel kami ko, Saluang Rabab Pitunang. Malah diulang-ulang bak manyapuah, Mak, dunsanak. Dikana-kana juo lagu-lagu lamo kito, yaitu nan ka basaluang kini ko adalah Zultaid atau Zulfahri Caniago. Baiklah, dunsanak, saketek ka kito bari bacacah namonyo, kok banyak ka kito bari baumpuak, kok saketek-saketek surang. Tadilah samo-samo pintak buliah kandak lah balaku, dunsanak. Lah kito palakukan pulo kandak dunsanak nan basamo. Kini kito palakukan pulo dunsanak kito nan jauah di rantau, yaitu nan barado di Malaysia, mamintak lagu Palayaran. Lagu ko barasa dari daerah pasisie, banamo lagu Palayaran. Taganang aia dalam parak, ka manolah ka den bandakan, nan ka ilia ka parak urang, nan ka mudiak padirang mudo, ka ilaman juo den bandakan, tiok lalu tapi jajuo. Dunsanak. Takana kanduang sadiang galak ko dio. Oi, ka malah ka den gambarkan, nan ka kayu di tara tukang, kok ka kitab di apa guru, elok ka batin tapak tangan, tiok ka makan tampak juo dio. Iyo. tampak juo dia. Iyo malang lah, iyo ka makan nampak juo. Ambo sapo dunsanak ambo nan jauah di rantau, nan di Jakarta, Uni Noni dan Rafi Lubuak, dan juo kapado Ayu Urang Koto, dan kapado dunsanak ambo Lepai, suku Caniago, dan kapado Hasan Nawi, John Cimporoik, Mesra Canik, dan kapado John Cangkeh, dan Lis, sadolahnyo dunsanak ambo. Jan lupo like, komen, dan subscribe channel ambo, Saluang Rabab Pitunang. Mudah-mudahan kito berharap dengan adonyo kito mambangkikkan batang tarandam, tabangkik juo lah andaknyo. Iyo malang, Coki dan di babi pusek, duo lubang jo babi gadang lah tamato, babak jo pinci nan ka sigang, ka sisi alui nan lah nyato, di tangan kawan musim pabilo ka sampainyo. Dunsanak. Baliang masin dapek den niek ko dio. Mato jarum dapek den pandang, antah ko banangnyo si koci, sawah basawah bakulindan, sialah urang nan ka tahu, antah ko tukang jaik sajo. Iyo. Antah ko tukang jaik sajo. Ai malang, ai, antah ko tukang jaik sajo. Oi malang lai, Bungo cimpago kambang biru, kambang di ranah, sayang lokan di bawah sutan, ka malalui liekan banda, rimbo panjang nan kanduang. Iyo sarik manangguang rindu ko dia. Caliak lah lauik digoncang topan, nan bak bumi digoncang gampo. Antah di diri denai surang dia. Iyo. Antah di diri denai surang dia. Oi malang lah. Antah di diri denai surang. Nah, itulah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Tando putiah kapeh dapek diliek, putiahnyo ati bakaadaan. Sabagai tando bukti cinto ka dunsanak nan jauah di rantau atau nan barado di kampuang. Kok malenggang babuah tangan, kok bajalan babuah batih. Mako tarimolah juadah kami ka dunsanak. Nyampang kok kurang lamak manih, racik bawangnyo nan tak aluih ka dunsanak, rono pucek dek kurang kunik. Kok tambah talambiak matah ka dunsanak, maafkan kami tantang itu. Maklum sajolah dunsanak. Kecek urang ka dunsanak, dek lah lamo kaji ko ndak baulang. Harap maklum dunsanak nan basamo. Bukan ko sarok-sarok sajo dunsanak, sarok ko ado silaronyo, sapukan taruih ka halaman. Bukan kami maratok-ratok sajo dunsanak. Esuak ko untuang ado ka gunonyo, ambiak ka telong ka pidoman. Ambo Chandra Rajo Intan dan kamanakan ambo Zultaid atau Zulfahri Caniago mangucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.